Laithanai 25 January salmario lahar patimungo kwlai thwimani khoroksa bwrwi patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Mung Montush Deb. Tangsalo Montush Deb no dorbar nogo tisaka East Agartala thanani police. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi East thanani OC Rana Chatterjee saka, laithangnai 25 January salmario khungsa scooty malkhungno TR01CB 0624 marini khungsa malkhung thutai kwlangmani bai sago dukhu mankha khoroksa bwrwi. Paithago o malkhung sonai patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Paithago o bwrwini sak belaino hamya wngmani bai Agartala GB sakham nogo saknai rijagwi tongmani jorao chokha bini langma. গত 25 তারিখে একটি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, একটি স্কুটার আরোহীকে একটি ফোর হুইলার গাড়ি হিট করেছিল। তো এখানে একটি মেয়ে, পিলিয়ন রাইডার মৌমিতা শীল, সে গুরুতরভাবে ইনজুর্ড হয়েছিল এবং জিবি হাসপাতালে সে এক্সপায়ার করে আন্ডার ট্রিটমেন্ট। তো এই গাড়িটাকে আপনার এই ঘটনাস্থল থেকে পালিয়ে গিয়েছিল, এই যে ফোর হুইলার গাড়িটা। আমরা এটিকে গতকালকে রাত্রেবেলা ড্রাইভার সহ গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হই। আজকে কোর্টে পাঠানো হয়। আজকে ওকে কোর্টে পাঠানো হয়। কি নাম, নামটা জানা হয়েছে? অ্যাকিউজড ড্রাইভারের নাম হচ্ছে, ড্রাইভার কাম ওনার হচ্ছে মন্তুষ দেব, বাড়ি জয়নগর। Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo o malkhung sonaino arrest khlaikha East Agartala thanani police. Tangsalo Montush Deb no dorbar nogo tisaka East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।